Da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang. Domh hoz dauh gapv nyaanh weic Ye^lu^saa^lem wuov deix ga'naanh nyei Giduc mienh. Yiem naaiv aengx gorngv borqv jienv da'betv zaang, dongh gorngv taux fongc horc nyei jauv. Naaiv da'juov zaang oix gorngv taux Giduc mienh hnangv haaix nor fongc horc. Bun mbuo doqc da'yietv taux da'hmz yiemc. Baulo gorngv, Yie maiv zeiz qiemx zuqc fiev fienx gorngv gapv nyaanh nzie Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc yie hiuv duqv meih mbuo zungv maaih hnyouv tengx. Yie ziouc ceng meih mbuo bun Maa^si^ndo^nie Mienh muangx. Yie mbuox ninh mbuo, Aa^kaa^yaa Saengv nyei mienh ba'hnyangx mbenc ziangx tengx aqv. Meih mbuo hnangv naaic jorm hnyouv ziouc dongz zuqc mienh camv maaih hnyouv oix caux jienv zoux. Mv baac yie paaiv naaiv deix gorx-youz mingh meih mbuo naaic ndaangc, weic zuqc maiv oix bun yie mbuo ceng meih mbuo wuov deix waac ndortv. Oix meih mbuo ziux yie mbuo gorngv nyei waac liuc leiz ziangx. Maiv zeiz aqv. Se gorngv maaih deix Maa^si^ndo^nie Mienh caux yie mingh taux meih mbuo naaic, yaac buatc meih mbuo maiv gaengh liuc leiz, maiv daan meih mbuo zuqc baaic hmien, yie mbuo yaac oix zuqc baaic hmien aqv. Weic zuqc yie mbuo bungx hnyouv meih mbuo, yie ziouc hnamv daaih horpc zuqc tov naaiv deix gorx-youz mingh meih mbuo naaic ndaangc, liuc leiz ziangx meih mbuo laengz fongc horc nyei zingh nyeic. Zuov yie taux nyei ziangh hoc, meih mbuo ziouc mbenc nzoih mi'aqv, bun cing mienh buangv hnyouv bun, maiv zeiz mienh aapv meih mbuo cuotv. Naaiv Baulo gorngv, se gorngv ninh mingh taux Ko^lin^to Zingh, mv baac jiu-baang mienh maiv duqv siou ziangx fongc horc nyei nyaanh nor, ninh zungv oix ndortv hmien haic. Weic zuqc ninh zanc-zanc mbuox mienh gorngv, Ko^lin^to jiu-baang mienh zoux naaiv deix gong, ninh mbuo hnyouv jangv, zanc-zanc gapv nyaanh nzie mienh jomc mienh. Ninh mbuo yaac laengz ziangx oix fongc horc nyaanh dorh mingh tengx yiem Ye^lu^saa^lem nyei ga'naanh mienh. Ih jaax hnoi mbuo buatc mienh za'gengh gaamv duqv la'guaih laengz fai houv waac, mv baac yiem loz-ngaengc waac nyei mienh zungv maiv haih zoux duqv hnangv yiem Lewi Sou da'hmz zaang da'feix yiemc gorngv, Se gorngv mienh jangx maiv zaaic ziouc houv, oix zoux yietc nyungc, maiv gunv longx fai ciouv, se la'guaih houv taux haaix nyungc, yaac maiv gorqv-jaang. Ninh yietv hiuv duqv ninh houv mi'aqv, ninh ziouc maaih zuiz aqv. Ninh oix zuqc nyiemc zuiz. Da'luoqc yiemc gorngv, Laaix ninh zoux dorngc zuqc dingc nyei zuiz, ninh oix zuqc dorh dauh yungh zeic fai ba'gi yungh zeic mingh fongc horc ziec. Sai mienh ziouc weic ninh baamz nyei zuiz tengx ninh fiqv sung nzengc. Hnangv naaic yiem loz-ngaengc waac nyei mienh, ninh mbuo maiv haih la'guaih houv, la'guaih laengz waac. Hnangv yiem Saauv Mienh da'luoqc zaang 21 wuov yiemc gorngv taux Naa^si Mienh nyei leiz, dongh ninh zorqv ganh fungx bun Ziouv wuov zanc laengz jiex ngaengc waac, oix fongc horc haaix nyungc bun Ziouv. Se gorngv haih laengz bun gauh camv naaic, ninh oix zuqc ei ninh laengz nyei waac zoux nzengc. Yiem Domh Jien Sou 11 zaang 30 yiemc jiex mingh, yaac gorngv taux Yepv^taa houv nyei waac. Ging-Sou fiev jienv gorngv, Yepv^taa houv waac bun Ziouv. Ninh gorngv, Se gorngv meih zorqv Ammon Mienh jiu bun yiem yie nyei buoz-ndiev nor, yie mborqv hingh Ammon Mienh nzuonx taux yie nyei biauv wuov zanc, haaix dauh yiem yie nyei biauv nyei gaengh cuotv daaih zipv yie ndaangc jiex, yie laengz zorqv wuov dauh benx Ziouv nyei buonc Yie yaac oix zorqv ninh fongc horc zoux buov ziec nyei ga'naaiv. Mbuo hiuv gorngv gengh jienv jiex, Tin-Hungh maiv bun haaix dauh zorqv mienh benx buov ziec fongc horc nyei ga'naaiv. Ging-Sou aengx fiev jienv gorngv, Yepv^taa za'gengh mborqv hingh Ammon Mienh. Ninh ziouc nzuonx ninh ganh nyei biauv. Ninh nyei sieqv nanv jienv lorh nzox, cangx jienv heix cuotv daaih zipv ninh. Ninh se Yepv^taa nyei nduqc dauh sieqv hnangv. Cuotv liuz naaiv dauh sieqv, ninh maiv maaih dorn yaac maiv maaih sieqv aqv. Yepv^taa buatc ninh nyei sieqv wuov zanc, ninh ziouc betv ganh nyei lui-houx yaac gorngv, O aa sieqv aah! Laaix meih, die nyei hnyouv mun haic aqv. Gengh bun die haiz aqc haic, weic zuqc die duqv caux Ziouv houv liuz waac yaac maiv haih tuix. Ninh nyei sieqv gorngv mbuox ninh, Aa die aah! Se gorngv die dorng jienv Ziouv laengz waac nor, ziux die laengz nyei waac gunv zoux bun yie aqv, weic zuqc Ziouv duqv weic die jaauv win bun die nyei win-wangv, Ammon Mienh. Ninh aengx mbuox ninh nyei die, Yie oix tov yietc nyungc, tov bun i hlaax nyieqc yie, sueih yie caux yie nyei sieqv-dorn doic faaux mbong-aiv dorngx, nzauh nyiemv yie yietc liuz maiv duqv dorng jaa. Yepv^taa nqoi nzuih bun ninh nyei sieqv mingh i hlaax nyieqc. Ninh nyei sieqv caux jienv ninh nyei sieqv-dorn doic mingh wuov mbong nzauh nyiemv, weic ninh yietc liuz maiv duqv dorng jaa. Nqa'haav buangv i hlaax nyieqc, ninh nzuonx ninh nyei die nyei biauv. Yepv^taa ziouc zoux bun ninh nyei sieqv, ziux ninh houv jienv laengz nyei waac. Yiem naaic daaih I^saa^laa^en Mienh maaih naaiv nyungc leiz-fingx. Mouz hnyangx I^saa^laa^en Mienh nyei sieqv-dorn longc biei hnoi mingh weic Gi^le^aatc Mienh, Yepv^taa nyei sieqv, nzauh nyiemv. Mbuo se buatc duqv mengh yiem Domh Jien 11 zaang 39 taux 40 yiemc gorngv, Yepv^taa ziouc zoux bun ninh nyei sieqv ziux ninh houv jienv laengz nyei waac. Wuov dauh sieqv maiv bueix jiex m'jangc dorn. Yiem naaic daaih I^saa^laa^en Mienh maaih naaiv nyungc leiz-fingx. Mouz hnyangx I^saa^laa^en Mienh nyei sieqv-dorn longc biei hnoi weic Gi^le^aatc Mienh, Yepv^taa nyei sieqv, nzauh nyiemv. Maaih deix fin-saeng gorngv, Yepv^taa za'gengh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Mv baac yaac maaih camv dauh fin-saeng gorngv, gengh jienv jiex Tin-Hungh maiv bun zorqv mienh benx buov ziec fongc horc nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se gengh maiv benx jiex aqv. Yepv^taa maiv zorqv ninh nyei sieqv benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh, mv baac fongc horc ninh nyei sieqv bun fu-sux Tin-Hungh, maiv duqv daix ninh nyei sieqv buov ziec fongc horc. Naaiv se benx liemh zeih houv nyei waac. Mbuo maiv hiuv gorngv zien nyei nor, Yepv^taa ei jienv ninh nyei waac hnangv haaix nor zoux. Mv baac zoqc jiex ninh yaac se zoux ei jienv nyei. Hnangv yiem Lewi da'5 zaang da'4 taux da'6 yiemc gorngv, da'faanh haaix dauh duqv houv fai ndouv zioux fai laengz liuz haaix nyungc, ninh maiv duqv ei jienv zoux nor, ninh oix zuqc fongc horc ziec weic fiqv ninh nyei zuiz. Yiem Lewi Sou 27 zaang da'1 taux da'8 yiemc, aengx 28 taux 29 yiemc, yaac aengx gorngv muonc taux zorqv mienh lengc jeiv nyei houv bun Ziouv nyei jauv. Naaiv diuc jauv donv mbuo, mbuo oix zuqc faix fim haic taux laengz waac fai houv nyei jauv. Tin-Hungh bun mbuo zuqc goux jienv mbuo laengz nyei waac. Maaih Giduc mienh camv haic, maiv duqv goux jienv ninh mbuo caux Tin-Hungh laengz jiex nyei ngaengc waac. Se gorngv mbuo maiv oix goux longx mbuo laengz nyei waac nor, mbuo horpc zuqc longx-longx nyei zaah mangc ndaangc. Hnamv daaih maaih camv dauh Giduc mienh zuqc caeqv cuotv mingh fai zuqc dingc zuiz, yaac maaih camv dauh zuqc daic, laaix maiv faix fim taux houv fai laengz waac nyei sic. Tin-Hungh maiv duqv mbuox mbuo laengz waac, mv baac ziex nzunc mbuo ganh oix zoux. Se gorngv meih duqv caux Tin-Hungh laengz nyungc baav, meih zuqc zoux taux ziangx oc. Ging-Sou gorngv, se gorngv meih mbuo laengz ngaengc waac bun Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, maiv dungx ngaih, oix zuqc jaauv weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ndongc haaix zungv oix aapv meih mbuo jaauv. Maiv jaauv nor, benx zuiz mi'aqv. Mv baac se gorngv meih mbuo simv jienv, maiv laengz haaix nyungc, meih mbuo ziouc maiv maaih zuiz. Meih mbuo nyei nzuih gorngv cuotv laengz haaix nyungc, za'gengh oix zuqc ei jienv wuov nyungc zoux, weic zuqc se meih mbuo ganh maaih hnyouv laengz bun Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv bun mbuo doqc mangc Nzamc Leiz-Latc Sou 23 zaang, 21 taux 23 yiemc. Mbuo Giduc mienh fih hnangv nyei, se gorngv duqv laengz fongc horc nyaanh fai laengz haaix nyungc liuz, oix zuqc ei jienv zoux. Naaiv se hnangv da'betv zaang mbuo duqv gorngv liuz wuov, Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh gorngv, haaix zanc ninh aengx duqv mingh mangc Ko^lin^to jiu-baang mienh, ninh maiv oix bun ninh mbuo gapv fongc horc nyei nyaanh, maiv oix guangc ziangh hoc. Hnangv naaic ninh mingh maiv gaengh taux wuov zanc, ninh mbuo ganh horpc zuqc siou zunv fongc horc nyei nyaanh ndaangc. Ninh mingh taux kungx oix longc ziangh hoc njaaux Ging-Sou hnangv. Naaic se benx Baulo nyei za'eix. Ih zanc yiem naaiv ninh aengx gorngv taux jiu-baang orn daaih nyei mienh weic liuc leiz gapv nyaanh tengx yiem Ye^lu^saa^lem nyei Giduc mienh jomc mienh. M'nziex ninh oix bun naaic deix mienh mingh tengx liuc leiz ziangx. Zuov ninh mingh taux ziouc maiv zuqc guangc ziangh hoc weic gapv nyaanh nyei jauv aqv. Yiem naaiv ninh aengx gorngv, haaix zanc mbuo fongc horc, mbuo za'gengh oix zuqc maaih hnyouv jangv nyei fongc horc, weic bun cing yiem mbuo nyei hnyouv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Jiex mingh da'luoqc yiemc yaac orn mbuo Giduc mienh nyei hnyouv a'hneiv nyei fongc horc, hnangv Baulo gorngv, Jangx jienv oc. Haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Naaiv se Ziouv Yesu njaaux nyei waac. Zinh ndaangc Baulo oix zuqc nzuonx mingh Ye^lu^saa^lem, ninh leih nqoi E^fe^so jiu-baang mienh gox mienh nyei hnoi, ninh yaac dorh Ziouv Yesu gorngv jiex nyei naaiv joux waac daaih gorngv. Hnangv yiem Gong-Zoh 20 zaang 35 yiemc ninh gorngv, Yie zoux nyei nyungc-nyungc se zoux nyungc zeiv bun meih mbuo hiuv duqv. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux gong kouv weic tengx mau nyei mienh. Jangx jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Ziouv Yesu ganh zanc-zanc longc naaiv joux waac njaaux sai-gorx. Naaiv joux waac ih jaax hnoi zanc-zanc yaac maaih mienh dorh daaih longc, dorh daaih gorngv, mv baac za'gengh maiv nangc maaih mienh ei jienv zoux. Meih ganh se benx zuangx zoqc nyei mienh wuov dauh fai? Se gorngv maaih dauh mienh ninh haaz domh mbuoqc mbiauh ninh nyei lingh, ninh yaac gaatv duqv mbiauh camv haic. Mv baac da'faanh ninh gorngv, Naaiv se longx haic nyei ndau-deic. Ih hnyangx mbuo maiv qiemx zuqc haaz domh mbuoqc cuqv nyim, haaz ndaamv-mbuoqc gaux aqv. Naaiv haaix dauh zoux liangx-ndeic nyei mienh yaac hiuv gorngv ninh ziouc oix gaatv duqv mbiauh zoqc haic, weic zuqc ninh nyei sic yaac se hnangv naaiv. Haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Meih hnamv daaih, weic haaix diuc mbuo Giduc mienh cingx daaih corc jomc ga'naanh gau? Mbuo haih dau duqv gorngv, maaih camv norm gorn-baengx nyei. Mv baac maaih norm gorn-baengx se weic zuqc mbuo weic Ziouv nyei gong njapv jiex ndaangc fai? Jiex mingh da'cietv taux da'betv yiemc Baulo gorngv, mouz dauh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei. Bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix bun nyei mienh. Tin-Hungh haih ceix nyungc-nyungc en camv-camv nyei bun meih mbuo. Meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux, zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Yiem mbuo hnyouv ndo nyei dorngx, mbuo funx jienv oix fongc horc haaix nyungc bun Tin-Hungh, se dongh wuov nyungc mbuo oix zuqc fongc horc bun Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo korv-fiqv nyei, mv baac fongc horc nor, naaic mbuo oix zuqc hiuv Tin-Hungh maiv a'hneiv zipv mbuo korv-fiqv jienv fongc horc nyei ga'naaiv. Weic zuqc da'faanh mbuo korv-fiqv oix siou jienv weic ganh longc, Tin-Hungh yaac maiv qiemx zuqc mbuo fongc horc nyei. Ziouv maiv oix mbuo wuotv jienv hnyouv fongc horc, cuotv liuz mbuo a'hneiv nyei fongc horc hnangv. Maaih deix mienh gorngv, yie horpc zuqc fongc horc, weic zuqc dauh dauh zungv fongc horc nzengc. Se gorngv maiv cuotv nyaanh fongc horc nor, ninh maiv nangc benx mangc. Naaiv yaac se maiv buangv hnyouv fongc horc. Tin-Hungh yaac maiv oix zipv naaiv nyungc fongc horc nyei eix leiz. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix bun nyei mienh. Zoux leiz-baaix wuov zanc mbuo duqv fongc horc, mbuo horpc zuqc maaih baengh orn jiex. Ziex norm jiu-baang fongc horc baac, ninh mbuo ziouc souv jiez sin daaih baaux ceng Ziouv Tin-Hungh maanc fuqv nyei gorn. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv benx maanc fuqv nyei gorn bun mbuo haih maaih, haih duqv dorh nzuonx fongc horc bun Ziouv. Bun mbuo doqc mangc da'juov taux da'ziepc yiemc Baulo gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zoux hnyouv jangv nzie mienh jomc mienh. Ninh zoux longx nyei jauv yietc liuz yiem. Tin-Hungh ceix nyim bun zuangx nyei mienh, yaac ceix hnaangx bun mienh nyanc. Ninh oix bun meih mbuo maaih nzoih meih mbuo qiemx longc nyei nyim, yaac bun nyim hlo daaih. Meih mbuo zoux longx nyei sic ziouc hnangv cun-gaeng nor bungx zuoqc. Naaiv douc Ging-Sou se yiem wuov Singx Nzung Sou 112 zaang gorngv nyei waac. Ging-Sou gorngv weic zuqc kuv mienh yietc liuz maiv zuqc ndanc dongz. Mienh yietc liuz oix jangx ninh. Ninh zoux hnyouv jangv tengx mienh jomc mienh. Ninh zoux horpc nyei jauv yietc liuz yiem. Ninh ziouc henv yaac duqv mienh taaih. Da'faanh mbuo benx maaih camv nyei mienh nor, mbuo horpc zuqc bun nqoi dongh maaih maiv gaux nyanc nyei mienh. Nitv fatv doic nyei Giduc mienh, hnangv juangc jiu-baang yiem nyei mienh, yaac horpc zuqc laanh nzie laanh. Mbuo za'gengh maaih qangx camv nyei laanh nzie laanh. Yiem jiu-baang ziex dauh Giduc mienh maaih zingh nyeic zipv kaeqv, bun mienh a'hneiv buatc maaih mienh za'gengh zipv ninh mbuo longx haic. Ninh mbuo ziouc oix dorh ganh dauh mienh daaih jiu-baang haih duqv muangx kuv fienx. Baulo longc mienh cuotv mingh haaz nyim nyei waac-beiv zoux nyungc zeiv njaaux. Zuangx mbiauh nyei mienh sienx gorngv Tin-Hungh oix bun ninh haaz nyei mbiauh nyim oix cuotv daaih camv nyei gaux ninh mbuo nyanc. Fih hnangv nyei, mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv bun meih nyei nyungc-nyungc gong haih nqoi biangh ziangh biouv daaih camv nyei ziex ziex gouv. Weic naaiv mbuo maiv zuqc gamh nziex, gunv fongc horc weic Ziouv nyei gong, gunv laanh nzie laanh. Mv baac mbuo oix zuqc longx-longx nyei zaah mangc mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Maaih dauh baav fongc horc camv jiex ndaangc, ninh nyei hmuangx doic zungv maaih maiv gaux longc yiem ninh nyei jaa-dingh. Bun mbuo doqc mangc Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'5 zaang da'8 yiemc, Baulo gorngv, se gorngv haaix dauh maiv goux ganh nyei cien-ceqv, lengc jeiv goux ganh nyei hmuangv doic, wuov dauh se ngaengc zien doz aqv. Ninh zungv gauh waaic jiex maiv sienx Yesu nyei mienh. Naaiv yiemc Ging-Sou hatc mbuo goux longx mbuo ganh nyei hmuangv doic ndaangc. Mbuo fongc horc nyei jauv horpc zuqc maiv jiex ndaangc zoux horpc nyei, maaih doix-dangc nyei. Bun mbuo aengx mangc jiex mingh 11 taux 14 yiemc. Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh gorngv, ninh oix bun meih mbuo nyungc-nyungc maaih duqv nzoih, zanc-zanc zoux duqv hnyouv jangv. Hnangv naaic, mienh camv oix weic meih mbuo jiu bun yie mbuo dorh nyei zingh nyeic laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo gapv nyaanh nzie Tin-Hungh nyei mienh, maiv daan tengx ninh mbuo duqv qiemx longc nyei ga'naaiv hnangv, mv baac bun mienh camv laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo hnangv naaiv nor gapv nyaanh nzie mienh, mienh camv ziouc oix ceng Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo zoux hnyouv jangv tengx ninh mbuo yaac tengx zuangx mienh, ziouc bun cing meih mbuo nyiemc Giduc yaac gan longx Giduc nyei kuv fienx. Ninh mbuo gengh oix jangx haic meih mbuo, ziouc tengx meih mbuo daux gaux, weic zuqc Tin-Hungh ceix ninh nyei domh en bun meih mbuo. Yiem naaiv Baulo gorngv weic yietc dauh mienh zoux nyei sic aengx bun ganh dauh duqv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo ganh ni, taux ih hnoi maaih haaix dauh weic mbuo hnyouv jangv zoux nyei sic laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Za'gengh zien nyei nor, mbuo Giduc Mienh oix zuqc hnangv haaix nor fongc horc? Mbuo oix zuqc fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv fai mbuoqciex gouv? Camv dauh fin-saeng gorngv, naaiv da'8 caux da'9 zaang, Baulo maiv duqv njaaux Ko^lin^to jiu-baang taux fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv. Zeiz nyei, mv baac naaiv yaac benx yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh hatc I^saa^laa^en Mienh fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv weic mienh jomc mienh nyei jauv. Hnangv yiem Nzamc Leiz-Latc yaac gorngv taux mouz nzunc buangv 3 hnyangx wuov hnyangx siou daaih nyei gaeng-zuangx 10 gouv nyei yietc gouv oix zuqc dorh daaih siou jienv mungv gu'nyuoz weic fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv weic ga'naanh nyei mienh. Mbuo zanc-zanc haiz mienh zunh fai njaaux taux Giduc Mienh oix zuqc zuotc I^saa^laa^en Mienh fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv bun Tin-Hungh. Za'gengh zien nyei nor, yiem loz-ngaengc waac gorngv taux 10 gouv nyei yietc gouv nyei jauv se hnangv naaiv. Yie ganh oix porv mengh ziux yie duqv zaah mangc Ging-Sou caux duqv naaic camv dauh fin-saeng. Se gorngv meih buatc yie gorngv nyei haaix norm dorngx maiv doix Ging-Sou, gunv mbuox yie oc. Yiem loz-ngaengc waac fiev taux 10 gouv nyei yietc gouv nyei jauv se hnangv naaiv. Mbuo buatc yiem Tin Deic Douh gorngv taux 10 gouv nyei yietc gouv i nzunc. Da'yietv nzunc, yiem Tin Deic Douh 14 zaang 17 taux 24 yiemc gorngv taux wuov zanc maaih biei dauh hungh mingh caux biaa norm zingh nyei hungh mborqv jaax. Wuov deix biei dauh hungh caangv nzengc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv caux yietc zungv nyanc hopv ziouc mingh mi'aqv. Ninh mbuo yaac caangv Apc^laa^ham nyei fun, Lotv, caux ninh nyei yietc zungv ga'naaiv dorh mingh nzengc, weic zuqc ninh yiem So^ndom Zingh. Apc^laa^ham ziouc zunh jienv mingh mborqv hingh Ke^ndo^laa^o^me Hungh, aengx caux ninh dongh hnyouv mborqv jaax wuov deix hungh. Apc^laa^ham zorqv yietc zungv caangv mingh nyei ga'naaiv nzuonx, liemh ninh nyei fun, Lotv, caux Lotv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, aengx caux m'sieqv dorn caux baeqc fingx, yietc zungv dorh nzuonx nzengc daaih. Apc^laa^ham ziouc dorh 10 gouv nyei yietc gouv fongc horc bun Saalem Zingh Hungh, Me^ki^se^ndekc, dongh zoux yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei sai mienh. Jiex mingh yiem Tin Deic Douh 28 zaang 20 taux 22 yiemc, aengx gorngv taux 10 gouv nyei yietc gouv se, dongh wuov zanc Yaakopv biaux ninh nyei gorx mingh lorz ninh nyei domh nauz. Ninh caux Tin-Hungh laengz ngaengc waac gorngv, se gorngv Tin-Hungh caux ninh yiem, dongh wuov zanc ninh mingh nyei jauv yaac goux jienv ninh, bun ninh maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, yaac bun ninh baengh orn nyei nzuonx ninh nyei die nyei biauv nor, Ziouv ziouc benx ninh nyei Tin-Hungh aqv. Ninh liepc norm la'bieiv daaih weic zoux jangx-hoc, ziouc benx Tin-Hungh nyei dinc. Da'faanh Tin-Hungh bun haaix nyungc ninh, ninh oix zorqv 10 gouv nyei yietc gouv fongc horc Tin-Hungh. Nqa'haav Mose nyei lungh ndiev Tin-Hungh hatc I^saa^laa^en Mienh oix zuqc fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv, hnangv yiem Saauv Mienh 18 zaang 25 taux 32 yiemc. Ziouv gorngv mbuox Mose, oix zuqc gorngv mbuox Lewi Mienh, I^saa^laa^en Mienh fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv ga'naaiv. Tin-Hungh jiu bun ninh mbuo. Ninh mbuo yaac oix zuqc yiem naaiv deix 10 gouv nyei yietc gouv zorqv cuotv 10 gouv nyei yietc gouv fongc horc Ziouv. Ziouv nyei buonc oix zuqc jiu bun Aalon sai mienh. Meih ganh hnangv haaix nor hnamv taux fongc horc nyei jauv? Maaih dauh baav fin-saeng gorngv ih jaax hnoi se benx Tin-Hungh nyei en nyei hnoi, maiv zuqc fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv aqv. Ging-Sou njaaux gorngv oix zuqc maaih hnyouv jangv nyei fongc horc, maiv zuqc dingc jienv oix zuqc fongc horc mbuoqc ziex gouv. Yaac maaih deix fin-saeng dorh Maa^laa^ki Sou da'3 zaang da'8 taux 12 yiemc daaih zunh gorngv, Giduc Mienh oix zuqc fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv. Se gorngv maiv fongc horc nor, haih zuqc Tin-Hungh zioux. Tin-Hungh maiv ceix fuqv. Tin-Hungh zioux maiv fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv wuov deix mienh. Ih zanc mbuo oix gorngv muonc deix taux I^saa^laa^en fongc horc nyei jauv. I^saa^laa^en Mienh maiv zeiz fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv bun Tin-Hungh hnangv. Mv baac fongc horc gauh camv naaic. Ninh mbuo fongc horc buo nyungc 10 gouv nyei yietc gouv. Da'yietv, ninh mbuo hnyangx-hnyangx fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv gaeng-zuangx caux saeng-kuv, hnangv yiem Nzamc Leiz-Latc 14 zaang 22 taux 23 yiemc gorngv taux ninh mbuo hnyangx-hnyangx fongc horc siou duqv daaih nyei gaeng-zuangx 10 gouv nyei yietc gouv. Lewi 27 zaang 30 taux 33 yiemc yaac gorngv, yiem ndau cuotv nyei yietc zungv ga'naaiv, liemh laangh ziqc, liemh ndiangx nyei biouv, 10 gouv nyei yietc gouv benx Ziouv nyei mi'aqv. Se gorngv haaix dauh oix zuoqc haaix deix ninh nyei 10 gouv nyei yietc gouv, fai oix tiuv benx nyaanh nor, oix zuqc bun buonv-zinh aengx jaa tipv biaa gouv nyei yietc gouv. Ngongh guanh, ba'gi yungh fai yungh guanh, yaac fih hnangv nyei, oix zuqc fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv, se 10 dauh nyei yietc dauh. Maiv bun ginv cuotv benx fai maiv benx, yaac maiv bun tiuv. Se gorngv oix tiuv nor, liemh ninh dorh daaih wuov dauh caux oix tiuv wuov dauh se benx Ziouv nyei mi'aqv. Zungv maiv haih zuoqc duqv aqv. Hnangv naaic, se gorngv I^saa^laa^en Mienh oix fongc horc nyaanh div ninh mbuo nyei gaeng-zuangx fai saeng-kuv 10 gouv nyei yietc gouv nor, ninh mbuo oix zuqc fongc horc 12 gouv fai 12%. Jiex mingh da'nyeic nyungc, I^saa^laa^en Mienh fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv weic jiex zipv nyei gong. Hnangv yiem Nzamc Leiz-Latc 12 zaang da'7 yiemc caux 14 zaang 22 taux 27 yiemc gorngv taux I^saa^laa^en jiex zipv nyei leiz. Ninh mbuo oix zuqc fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv, weic ninh mbuo ganh sipv jeiv nyei longc jiex zipv, haih duqv caux jienv mienh camv njien-youh a'hneiv. Yiem Nzamc Leiz-Latc 12 zaang da'cietv yiemc gorngv, ninh mbuo caux ninh mbuo nyei hmuangv doic oix zuqc yiem wuov norm dorngx Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, nyei nza'hmien nyanc. Yiem Ziouv ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei nza'hmien eix leiz se ninh mbuo oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei biauv, fai mbuo heuc nangv nyei gorngv singx dinc. Hnangv naaic, naaiv nyungc 10 gouv nyei yietc gouv se maiv zeiz fongc horc bieqc singx dinc fai fongc horc sai mienh. Mv baac weic ninh mbuo ganh oix duqv yiem wuov singx dinc longc weic jiex zipv. Yiem 14 zaang 22 taux 27 yiemc aengx paaiv mengh gorngv, I^saa^laa^en Mienh oix zuqc dorh ninh mbuo nyei laangh ziqc, siang-a'ngunc diuv, ga'lanv youh 10 gouv nyei yietc gouv, caux ngongh guanh, yungh guanh nyei dauh toi dorn mingh yiem singx dinc nyanc. Se gorngv singx dinc leih duqv ninh mbuo go, ziouc dorh maiv duqv 10 gouv nyei yietc gouv ga'naaiv mingh wuov, oix zuqc maaic benx nyaanh, dorh jienv mingh Ziouv nyei singx dinc. Haiz oix nyanc haaix nyungc gunv longc naaic deix nyaanh maaiz, maaiz ngongh, ba'gi yungh, a'ngunc diuv, fai haaix nyungc dongh ninh mbuo oix longc oix nyanc nyei yaac duqv, weic ninh mbuo caux ninh mbuo nyei biauv zong mienh haih duqv njien-youh nyei nyanc. Ninh mbuo yaac maiv dungx la'kuqv caux ninh mbuo juangc zingh nyei Lewi Mienh, weic zuqc Lewi Mienh maiv duqv caux I^saa^laa^en Mienh bun nqoi nyei buonc, fai maiv maaih ninh mbuo ganh nzipc nyei buonc. Da'faam wuov nyungc 10 gouv nyei yietc gouv se fongc horc weic ga'naanh nyei mienh. Yiem Nzamc Leiz-Latc 14 zaang 28 taux 29, aengx caux 26 zaang 12 taux 15 yiemc. Yaac gorngv taux mouz nzunc buangv 3 hnyangx wuov hnyangx siou daaih nyei gaeng-zuangx, 10 gouv nyei yietc gouv, oix zuqc dorh mingh siou jienv mungv gu'nyuoz, weic bun mungv nyei Lewi Mienh, weic zuqc naaic deix Lewi Mienh maiv duqv maaih ninh mbuo ganh nzipc nyei buonc, caux yiem mungv gu'nyuoz nyei ganh fingx mienh, caux guh hanh fu'jueiv, caux auv-guaav haih duqv nyanc beuv. Mbuo buatc ziangh buonv Ging-Sou zanc-zanc yaac gorngv taux Tin-Hungh maiv la'kuqv ganh fingx mienh, maiv la'kuqv guh hanh fu'jueiv caux auv-guaav. Hnangv naaic funx daaih nor, I^saa^laa^en Mienh fongc horc tengx ga'naanh nyei mienh buo gouv fai 3%. Dauh baav fin-saeng gorngv, naaiv se hnangv ih jaax hnoi cuotv korv-zinh fai nzouc-zinh bun hungh jaa nyei nyaanh. Hnangv naaic, I^saa^laa^en Mienh maiv zeiz fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv bun Tin-Hungh hnangv, mv baac fongc horc gauh camv naaic. Ninh mbuo fongc horc buo nyungc 10 gouv nyei yietc gouv. Se gorngv mbuo funx nzoih I^saa^laa^en Mienh fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv nor, ninh mbuo fongc horc yietc zungv 27 taux 30 gouv, fai 27 taux 30% nyei dorngx. Ninh mbuo fongc horc bun Tin-Hungh caux ga'naanh mienh 19 fai 20 gouv nyei dorngx. Aengx fongc horc yietc gouv fai 10%, dongh mbuo gorngv jiex daaih taux fongc horc weic jiex zipv nyei jauv. Naaic se benx ninh mbuo ganh sic jeiv duqv longc yiem jiex zipv nyei buonc. Weic naaiv Giduc Mienh maiv haih gorngv mbuo yaac oix zuqc zuotc jienv I^saa^laa^en Mienh fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh fongc horc gauh camv naaic. Cuotv liuz fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv, ninh mbuo aengx fongc horc ganh nyungc. Hnangv yiem Nzamc Leiz-Latc 12 zaang da'luoqc yiemc gorngv, Ninh mbuo oix zuqc dorh ninh mbuo fongc horc ziec nyei ga'naaiv mingh wuov, se dorh ninh mbuo buov ziec nyei caux fongc horc ziec nyei. Ninh mbuo ziepc gouv nyei yietc gouv caux lengc jeiv fongc horc nyei, jaauv sung laengz ngaengc waac ziec nyei, cuotv fim ziec nyei, caux ninh mbuo nyei ngongh guanh, ba'gi yungh guanh nyei dauh toi dorn. Naaiv se I^saa^laa^en Mienh zuqc ei jienv zoux nyei leiz-latc. Oix zuqc fongc horc buo nyungc ziepc gouv nyei yietc gouv. Naaiv maiv zeiz mbuo Giduc Mienh oix zuqc ei jienv zoux nyei leiz, weic zuqc mbuo se yiem Tin-Hungh nyei en nyei lungh ndiev. Baulo ganh yaac gorngv, Yie hnangv naaiv nor gorngv se maiv zeiz weic hatc meih mbuo. Baulo maiv duqv hatc Ko^lin^to jiu-baang mienh gapv nyaanh tengx yiem Ye^lu^saa^lem nyei ga'naanh mienh. Naaiv se maiv zeiz hatc ninh mbuo nyei leiz, mv baac benx Tin-Hungh nyei en bun ninh mbuo hnyouv jangv nyei cuotv fim fongc horc, bun ninh mbuo fongc horc jiex ndaangc Baulo mbuo hnamv nyei. Baulo hnangv naaiv nzutv zunv gorngv. Jiex mingh 15 yiemc, ninh yaac gorngv, Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Maiv gunv mbuo fongc horc ndongc haaix camv, mv baac maiv maaih haaix dauh haih bun gauh camv Tin-Hungh ceix bun nyei. Ziux mbuo hiuv nyei, yiem Siang-Ngaengc Waac njaaux nyei leiz nyei fin-saeng, Faa^li^si Mienh fongc horc camv jiex. Mv baac ninh mbuo zuqc Ziouv Yesu gorngv, hnangv yiem Lugaa 11 zaang 42 yiemc, Ziouv Yesu gorngv, Faa^li^si Mienh oix buangh zuqc kouv aqv. Ninh mbuo dorh baeqc citv caux yienh si caux nyungc-nyungc ga'naaiv-ndaang ziepc gouv nyei yietc gouv fongc horc Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo maiv baengh fim yaac maiv hnamv Tin-Hungh. Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo, ninh mbuo benx Yiutai Mienh, horpc zuqc ei jienv Mose nyei leiz-latc fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv, yaac oix zuqc baengh fim, korv-lienh mienh, yaac hnamv Tin-Hungh. Weic zuqc hnangv Baulo gorngv, Tin-Hungh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic, naaic se Ziouv Yesu. Weic naaiv maiv maaih haaix dauh baamh mienh haih bun ganh dauh ndongc Tin-Hungh bun, fai aav lamh ndongc Tin-Hungh bun nyei. Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, daic wuov ziepc nzaangc jaax weic mbuo, jaauv nzengc mbuo nyei zuiz, bun meih caux yie duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem Hakv^gai 2 zaang 8 yiemc yaac gorngv, Jiem nyaanh se benx Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mbuo maaih zinh maaih nyaanh, bun mbuo ziepc zuoqv nyei zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei en, baengh fim nyei korv-lienh mienh, yaac hnyouv jangv nyei cuotv fim fongc horc weic Ziouv nyei gong. Naaiv se 2 Ko^lin^to 9 zaang.